Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bih wa bi ulumih fid din wad dunya wal akhirah. Dan baca olehmu selepas takbir itu akan doa iftitah yang bunyinya, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inggih situ boleh aja doa iftitah tu jua, inggih situ boleh. Bila kebetulan kita tahu imamnya tu capat bacaan, entah membaca atau kada bisa jua. Nah, bila sidin jadi imam, bilang kada sawat membaca Fatihah kita. Nah, jadi bila tahu kaya itu, bila handak baca doa iftitah jua, inggih sini boleh. Karena ini gabungan beberapa riwayat. Jadi inggih sini boleh. Wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la syarika lahu, wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Artinya, Allah Ta'ala Maha Besar. Allahu Akbar kabira tadi. Segala pujian yang banyak bagi Allah. Maha suci Allah Ta'ala di waktu pagi dan petang. Nang bukratan wa asila nitu artinya. Aku hadapkan diriku kepada Tuhan yang menciptakan segala langit dan bumi. Jadi ujar Imam Ghazali dalam Ihya, paling tidak kita ini waktu membaca wajjahtu ni barang bujur-bujur, bujur-bujur hati mahadap Tuhan, bujur-bujur ingatan itu ka Tuhan. Jangan ka pahumaan, jangan ka dagangan, jangan ka gawian. Waktu muntung kita wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard nitu nah. Sakira sesuai ujar urang wahini sinkron antara hati dan muntung. Muntung bepadah, aku, wajjahtu artinya napa? Aku hadapkan wajahku. Wajah nang jadi pandangan Allah tu ya hati. Wajah hati ini nah. Aku hadapkan wajah hatiku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Nah, bujur kada nitu? Amun muntung bepadah, aku hadapkan hatiku kepada Allah, tapi kenyataannya pikiran ka usaha, pikiran ka dagangan, pikiran ka pahumaan, pikiran ka gawian, kan dusta kalu tuh. Awal sembahyang haja sudah dimulai dengan dusta. Awal sembahyang haja dimulai dengan dusta, kaya apa nyaman kita? Paling tidak kita waktu sembahyang itu pamulaan barang baik. Ujar guru kita di Gampa itu waktu sidin malajari tentang cara sembahyang khusyuk, sudah macam-macam belajar, akhirnya jar sidin waktu urang awam kaya kita ini paling tidak di awalnya baik ingat Tuhan. Nah, lalu ketika handak salam, bulikakan pulang ka Tuhan. Ya Allah, apa-apa nang ulun ingat di pikiran ulun, apa-apa nang tabayang di hati ulun, talintas di hati ini, samuaan dari pian jua Tuhan ai. Nah, jadi awalnya ingat ka Tuhan, akhirnya ingat ka Tuhan jua. Di tangah-tangah tu nang kaya apa kah lagi, kada tahu lagi kita nitu. Nah, jadi awalnya ni nah, apalagi waktu muntung mengucap wajjahtu, aku hadapkan hatiku kepada Allah yang menciptakan langit dan bumi. Han, bujur-bujur nitu muntung. Muntung tu bujur-bujur maucap nitu sakira diikuti ulih hati. Bujur-bujur mahadap ka Allah Ta'ala. Dengan cenderung kepada agama yang benar, dan bukanlah aku termasuk dalam golongan orang yang mempersekutukan Tuhan. Wa ma ana minal musyrikin. Tidaklah aku termasuk orang yang menyekutukan Tuhan. Syirik tu jar ulama sufi ada tiga. Ada syirik jali, ada syirik khafi, ada syirik khafiyil khafi. Ujar ulama sufi, ulama-ulama hakikat. Nah, syirik jali itu ketika kita merasa kita nang berbuat. Kada ingat bahwa kita kawa berbuat ini Allah nang manggawiakan, Allah nang mamparbuatakan. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah yang mencipta kamu dan apa yang kamu kerjakan. Kaya kita nih kawa bersalawat hari ini. Allah tu, ni gawian Allah Ta'ala ni. Tu itiqad ahlu sunnah wal jamaah. Nini ya nih, itiqad ahlu sunnah wal jamaah. Napa-napa nang kita gawi tu gawian Allah. Jadi kita bersalawat lawan Rasulullah ni hakikatnya Allah nang mamuji kakasihnya Muhammad. Jadi untung kaya kita ni, untung, untung dipilih oleh Allah menjadi mazhar kenyataan dari Allah memuji lawan kekasihnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amun Allah Ta'ala kada menulungi, kada kawa beapa-apa muntung kita ni, kada kawa beapa-apa. Jangankan artinya urang nang jauh, nang parak gin, amun kada ditulungi Tuhan, kada kawa besalawat. Nang nyata haja kawan di higa nyaring besalawat, di higa mik pulangnya guring mangaruh. Kada ditulung Tuhan balum. Mudahan kena ditulung Tuhan kawa inya. Nah, itu nang bukti nyata tuh, bukti nyata. Nang paling rugi manusia ni napa? Ketika urang besalawat lawan Nabi, bezikir, maingat Allah Ta'ala, orang-orang nang di sana, orang-orang nang di sana, muntungnya itu dipekerjakan, digawiakan Tuhan, digawiakan Tuhan untuk maksiat, manyambati urang, mahina urang, manjalikakan urang. Rugi banar urang tu, rugi banar. Maka nang berat itu apa? Nang disambati urang nang besalawat ha pulang. Nah, urang besalawatan, inya di gardu, di warung manakah, mana urang mendangar urang besalawatan, mamandir, manguya, manjejelikakan. Menyalahakan, memburukakan majelis salawat, memburukakan urang nang besalawat. Saurang sudah kada kawa umpat basalawat, mamburukakan pulang lawan urang nang basalawat. Ini manusia ada itu. Karena apa? Karena memang sifat manusia itu ada sifat syaitaniyah ngarannya. Dalam diri manusia itu ada sifat syaitaniyah, sifat syaitan. Napa sifat syaitan itu? Menyesatkan orang, menghalang-halangi orang untuk berbuat kebaikan. Jadi manusia itu ada baisian sifat ampat, sifat hiwaniyah, sifat sabu'iyah, sifat syaitaniyah, sifat rububiyah. Itu sifat manusia atau ada dalam diri kita nitu. Sifat hiwaniyah, sifat kebinatangan. Sifat kebinatangan tu apa? Makan, minum, guring, makan, minum, guring, makan, minum, guring, kawin. Nah, itu binatang tu, binatang itu, ya kalo, leti sapi itu pang. Makan, minum, guring, kawin. Itu pang. Bida bentuk nara itu, bida bentuk, bida pemakan, padahal kada selisih lawan sapi nitu. Bilang kaya itu tu manusia, gawiannya makan, minum, guring, kawin, baibadah maka kada. Baibadah maka kada. Makan, minum, guring, kawin. Tu lawan sapi kada ada bedanya nitu. Malahan lebih berharga sapi, kalau sapi kawa haja kena bahaul disumbalih kena nene. Mun sapi, ayam kawa haja nih bila bahaul Guru Sekumpul nih nyumbalih sapi kawa haja kena. Amun nang urang nitu pang, si manusia nitu pang nang makan, minum, guring, kawin nitu napa? Kada kawa disumbalih. Siapa hakun makan? Masih baharga binatang musang kah? Hah? Ada jua anunya, luwak, luwak, luwak. Luwak tu ibaratnya minum kupi haja, nah, makan kupi, bigi kupi dimakannya, dikaluarakannya jadi kupi luwak, sin larangan sacangkirnya 500 ribu, cangkir halus tu. Cangkir halus kupi luwak ni, nah, halus cangkirnya 500 ribu. Kupi luwak tu. Amun si manusia nitu, tu napa manusia nitu? Ha? Jangankan nang bahas kaluar jalan bawah, jalan muntung ini urang dahun lagi. Itu ngarannya sifat hiwaniyah. Amun kita baandak di situ, ulaika kal an'am bal hum adhal. Orang-orang seperti itu seperti binatang, bahkan lebih sesat. Jangan itu, jangan, jangan, jangan semacam nitu kita. Kalaupun kita makan, minum, guring, kawin, niatakan ibadat. Makan, niatakan ibadat. Kaya apa? Makan untuk menguatkan kita sakira kawa untuk taat kepada Allah. Nah, kaya handak tulak ka majelis nih, handak tulak ka majelis. Ingat, artinya aku nih handak baca salawat di majelis, handak belajar, ja perlu tenaga. Makan dahulu, makan dulu kaya santri-santri kan sebelum majelis ini makanan kalo dulu. Niatnya tu napa, ingat tu nah. Ingat, aku ni makan nang ini sakira aku kawa membaca dalail, membaca salawat. Makan tu baibadat, setiap butiran nasi nang inya makan itu banilai ibadat, banilai zikir. Kada nang kaya sapi tu tahu makan aja, kada. Niatnya nang ditimbulakan, nang diingatakan. Nah, dalam diri manusia itu ada sabu'iyah, sifat binatang buas. Ketika dihina urang sarik, lalu bakalahi atau apa, nah, itu kaya binatang buas. Kaya binatang buas. Memang ada Allah meletakkan di diri kita ini sabu'iyah itu. Tapi orang nang berakal, dia kawa mengendalikan sifat kebuasannya itu. Urang nang berakal, apalagi dengan Dengan cahaya iman, inya kawa mengendalikan sifat kebuasannya itu. Artinya inya bisa marah ketika disuruh Allah dan Rasul untuk marah. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Siapa dituntut oleh agama untuk marah, maka inya kada marah, itu sama himar, binatang nang paling bodoh nitu. Ketika anak, misalnya anak atau bini melakukan maksiat, melakukan kesalahan, inya kada marah, itu bungul nitu. Bininya kaluar kada bakarudung, apalagi membuka aurat, anaknya diarak-arak urang, himung, senang, bangga. Itu urang himar, binatang nang paling bodoh nang disebutkan dalam Al-Quran. Dalam diri manusia memang ada sabu'iyah, sifat kebuasan. Kita bisa marah, tapi marah kita dikendalikan oleh agama. Bila agama membenarkan kita untuk marah, bahkan menyuruh kita untuk marah, kita marah. Tapi bila kada berkaitan lawan agama, hanya berkaitan dengan pribadi, nah, kita disuruh sabar di situ. Kaya Rasulullah, sidin dikatakan tukang sihir, dikatakan dukun, dikatakan pendusta, Nabi kada marah. Karena ini sifat pribadi. Nabi mengajari kita, Nabi mengajarkan kepada kita, bila kaitannya hanya pribadi, kita disuruh sabar. Jangan belawanan. Jangan belawanan. Dan Allah sudah menyiapkan pahala nang kada terbatas bagi urang nang sabar. Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Hanya saja ditunaikan urang-urang sabar itu pahalanya tanpa hisab, tanpa hitung, tanpa hitungan. Ketika dalam berumah tangga, laki ada kurang anu, kurang pas, bini kurang pas misalnya, kawa sabar, sabar. Bila kawa besabar, sabar. Bila hatan bemamai bini, tinggalakan, kaluar, jangan dihirani. Nya lapas saurang haja begerunum di rumah. Takana inya bemamai saurang di dinding nitu. Jangan belawanan. Pahala ganal, pahala ganal. Ibarat bini kah, laki kah. Amun kita kada kawa sabar, nang kaluar sifat sabu'iyah, sifat kebuasan, ya nang artinya bau pacahan piring tu. Saikung mahampas piring, saikung mahampas, artinya apa, mahampas cangkir, sama pada bahampasan. Kada mau kalah, baik tinggalakan. Tinggalakan. Jangan dilawani, sabar haja, sabar. Urang sabar tu kakasih Tuhan. Innallaha yuhibbut apa, wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira urang nang sabar. Artinya, di balik kesabaran itu ada anugerah Tuhan. Anugerah Tuhan nang membuat kita gembira, nang membuat kita bahagia. Al-Quran itu, wa basyiris sabirin, berikan kabar gembira urang nang sabar. Pokoknya bila ada urang tuh sabar, diuji Tuhan sabar, nah, di balik ujian Tuhan itu kainanya dapat hal-hal nang maulah inya gembira, bahagia. Yakin ja, percaya ja, karena ini janji daripada Allah dalam Al-Quran, wa basyiris sabirin itu. Kemudian ada lagi sifat manusia, sifat syaitaniyah, sifat syaitan. Napa sifat syaitan nitu? Iri, dengki. Kan syaitan kalau iri kalau melihat Nabi Adam, Nah, jadi syaitan itu sifatnya iri, dengki. Dan sifat syaitan lagi idlal, menyesatkan orang, menghalang-halangi orang untuk taat, menghalang-halangi orang untuk ibadat. Pian-pian nang tulak ke majelis nih, lakian, binian, ada aja kakawanan atau apa nang kada senang. Wah, itu paiyanya, untuk pembaiknya, asa paibadatnya, macam-macam sambatannya itu. Nang intinya kada senang kita tulak ke majelis untuk berzikir, untuk bersalawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ampih kita kada dikawaninya, kada jua. Kita ampih misalnya, nangapa? Urang nang berada di jalan nang lurus itulah urang nang selalu kana hantaman-hantaman itu. Sebagaimana paku, paku itu nang lurus nang dicatuki urang. Paku tu nang lurus nang kana catuki. Amun paku itu bingkok, kada dipakai urang, timbai urang ka higa. Jadi paku nang lurus nang kana catuk ulih si tukul. Bila paku itu bingkok, kada kawa lagi dibujurakan, buang urang paku itu, buang urang. Takana si tukang pambarang jua mambuang paku, bisa tacucuk urang pulang. An, mamudaratakan urang pulang nitu. Jadi paku nang lurus itu nang kana catuki. Nah, jadi kita prinsip, bila kita ini disambati urang, ada urang kada katuju lawan kita, berarti kita ini di jalur nang lurus, di jalur nang bujur, gitu. Karena ada syaitannya. Syaitannya nang handak menghalang-halangi kita untuk terus taat kepada Allah. Ada lagi sifat manusia itu sifat rububiyah, sifat ketuhanan. Merasa diri lebih hebat dari orang, merasa diri lebih besar dari orang. Tu rububiyah nitu, sifat sombong nitu ampun Tuhan aja. Kita hamba kada pantas. Tapi manusia ni nya handak jadi Tuhan. Manusia ni handak jadi Tuhan. Lalu inya merasa dirinya besar, merasa dirinya lebih dari orang lain. Dan Allah paling marah, murka bila sifat ketuhanannya direbut oleh hambanya. Nah, jadi syirik itu ada tiga, ada tiga. Syirik jali ketika menisbahkan perbuatan ke diri. Kemudian lagi yang kedua, syirik khafi, menisbahkan sifat tujuh ke diri. Kudrat, iradat, ilmu, basar, sama, ya kalo, kalam, hayat. Kudrat, iradat, sama, basar, ilmu, hayat, kalam. Kudrat, iradat, ilmu, sama, basar, hayat, kalam. Itu sifat tujuh tu. Merasa diri punya kemampuan. Kada ingat kemampuan bahwa kita ni lamah, kadada daya upaya. Nya kada ingat lagi, nya asa inya nang harat, asa inya nang pintar, asa inya nang apa, punya kelebihan. Padahal kudrat saurang ampun urang, kahandak saurang ampun urang, ilmu saurang ampun urang, kita punya penglihatan diinjami urang, kita punya sama pendengaran diinjami urang, kita punya kehidupan injaman urang jua, kena diambil urang, mati kita cagaran. Nah, kita kawa bepandir nih, kalam nih, urang jua mainjami. Kawa kita bepandir. Kaya kita ini napa? Kita nang kaya patung aja, kaya wayang aja. Samuaan gerak dan diam, bahkan pamandiran dalang samuaan. Dalangnya ya Allah Ta'ala. Ya Allah Ta'ala. Nah, jadi urang-urang nang marasa inya nang punya kemampuan, marasa inya nang punya kahandak, marasa inya nang punya ilmu, marasa inya nang punya penglihatan, pendengaran, marasa inya nang punya kehidupan. Nah, ini urang jatuh dalam syirik khafi. Nah, syirik nang katiga, syirik khafiyil khafi, syirik nang samar dari nang samar, yaitu urang nang ketika marasaakan bahwa inya punya wujud diri. Maka kita dalam berzikir, la maujud illallah, la maujud illallah. Tidak ada yang ada dengan sebenarnya kecuali Allah. Nah, jalan nang termudah untuk mencapai itu adalah dengan jalan memesrakan diri dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Intinya, kita apapun nang kita gawi, hadirakan Rasulullah. Hadirakan Rasulullah itu kita, untuk kita nang urang awam nah aja nah. Hadirakan Rasulullah. Nah, nang kaya apa? Artinya, dahulu kita nih, dahulu nih. Setiap napa nang kita gawi daripada ibadat, itu hadirakan Rasulullah. Nang apa? Aku handak menggembiraakan Rasulullah. Nah, berarti kita sudah ingat Rasulullah nih. Sudah ingat Rasulullah, aku handak menggembiraakan Rasulullah. Handak sembahyang kah? Handak mangaji kah? Handak baca salawat kah? Handak berzikir kah? Handak baca Quran kah? Hadirakan dulu Rasulullah. Karena Rasulullah itu adalah perantara kita kepada Allah. Hadirakan dulu Rasulullah. Kaya apa tadi? Nitu dahulu, aku handak menggembiraakan Rasulullah. Nah, kemudian ketika kita bebacaan, baamal, baibadat, ingatakan ni gawian Rasulullah. Waktu kita bersalawat, ni berkat Rasulullah. Pulang nah, aku kawa bersalawat nih berkat Rasulullah. Aku kawa baca Quran berkat Rasulullah. Aku kawa sembahyang berkat Rasulullah. Aku kawa menuntut ilmu berkat Rasulullah. Samuaan ingatakan ka Rasulullah. Nah, sesuai dengan pesan daripada Nabi Khidir kepada Abah Guru Sekumpul ketika didatangi oleh Nabi Khidir. Jadi Guru Sekumpul nih waktu sidin garing, sidin datang Nabi Khidir, nah, memberi pelajaran nang penting di antara ajaran Nabi Khidir kepada Guru Sekumpul, "Idza ja'aka ma yasurruk fa'alqihi fil bahar." Apabila datang akan engkau apa nang menggembirakan engkau, kita dapat taufik hidayah, kawa baamal, baibadat, kawa baca Quran, kawa bazikir, kawa baca kitab, kawa, artinya sembahyang, macam-macam. Nah, itu jangan dipandang ka diri. Ini jadi ujub. Ini bila ujub jadi sombong. Nah, pandang itu berkat Rasulullah. Limparakan kepada Rasulullah. Limparkan ke laut tu artinya apa? Kepada Rasulullah nang seperti laut. Nah, jadi itu berkat Rasulullah, berkat Rasulullah. Nah, kaina bila kita selalu kaya itu, nah, sambil diperkuat dengan salawat, saya kira bujur-bujur bukan hanya hati kita, artinya nang bukan hanya sekedar bicara nafsu, bicara nafsu, bicara hati. Ini berkat Rasulullah, tapi pikiran kita kada ingat sama sekali lawan Nabi. Ni aku ja artinya baamal ni untuk menggembirakan Rasulullah. Aku kawa baamal ni berkat Rasulullah. Tapi pikiran kada ingat lawan Nabi karena kurang salawat. Nah, disinilah fungsinya salawat. Sakira Hati ini sinkron dengan otak pikiran. Ketika kita menyebut Rasulullah dengan hati kita, pikiran kita memang terfokus, tertuju kepada Rasulullah. Dan itu bisa kalau kita memperbanyak salawat lawan Nabi. Dan katuhukan salawat lawan Nabi sambil hati ini nah selalu fokus kepada yang namanya Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Terus saja. Akhirnya apa? Ketika kita dalam baamal baibadat, kita pertama tujuan tadi menggembirakan Rasulullah, ini sudah otak ini sudah terarah kepada Rasulullah. Karena tadi banyak salawat tadi membantu. Nah, ketika sudah baibadat inya diganang, aku kawa baibadat berkat Rasulullah. Tambah lagi ini nih kontak lawan Nabi. Nah, jadi itu. Jadi bila kita nih selalu ingat lawan Nabi, nah Nabi kena nang menuntun kita, nang membimbing kita, nang menyampaiakan kita. Bahasa wahini nang manambusakan mata hati kita untuk memandang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu Nabi itu yang menambusakannya itu Nabi. Kada syirik lagi kita, kada lagi tapandang diri, kada lagi tapandang kemampuan diri. Gitu. Nabi nang manambusakan mata hati kita untuk melihat kaelokan zat Allah Ta'ala dengan mata hati itu tadi. Sesungguhnya sembahyangku, ibadatku, hidupku, dan matiku hanyalah untuk Allah Ta'ala, Tuhan semesta alam. Tiada sekutu baginya. Dan demikianlah aku diperintahkan, dan aku adalah termasuk dalam golongan orang-orang Islam. Bujur-bujur orang Islam, kada islaman. Apalagi Islam sekarang ini hanya Islam, tapi gawian manuruti gawian urang kafir. Man tasyabbaha biqaumin fahuwa minhum. Siapa nang menyerupai satu kaum, dia termasuk golongan kaum nitu. Itu Nabi mengatakan, kita menuruti gawian urang Karistin, kita termasuk golongan urang Karistin. Kita menuruti gawian urang Yahudi, kita saat itu termasuk golongan Yahudi. Kita menuruti gawian urang Majusi, kita saat nang itu, saat menuruti itu, nah, kita termasuk golongan urang Majusi. Kada Islam kafah lagi, kada Islam murni lagi. Kada Islam murni. Karena itu, ujar Al-Maghfurlah Al-Habib Munzir bin Fuad Musawa, ujar beliau, tidak ada malam yang lebih menyedihkan bagi Rasulullah. Tidak ada malam yang lebih menyedihkan bagi baginda Nabi, melainkan malam tahun baru. Malam tahun baru tu Nabi tu, jar Habib Munzir, sadih banar sidin. Kita-kita umat Rasulullah ni banyak menyakiti lawan Rasulullah di malam tahun baru nitu. Maka kita handak menggembirakan Rasulullah lah. Tapi kita malam-malam nitu banyak kita nang manggawi hal-hal nang Rasulullah tu sakit hati. Karena apa? Karena kita manggawi gawian urang-urang non muslim. Jadi malam tahun baru tu ada tiga takumpul tu, gawian urang Majusi, Yahudi, Nasrani. Majusi itu napa? Penyembah api. Begitu merayakan tahun baru, marcun, su, tu api nitu. Ada jua begitu tahun baru meniup terumpet, tu Yahudi. Ada jua gawian begitu tahun baru bunyi lonceng teng teng, tu Kristen. Nah, karena itu ujar Habib Abdullah bin Abdul Qadir Balfaqih, siapa-siapa dari kita umat Islam nih, ketika pergantian tahun, nang pas perubahan tahun dari 2002, 2022, 2023, teng pas pergantian tahun itu, di saat urang-urang lalai dengan Allah, di saat urang-urang tuh kada ingat di Allah Ta'ala, karena asing-asingnya mahadang pergantian tahun tuh, begitu pergantian tahun, bunyi terumpit, bunyi luncing, bunyi marcun macam-macam. Nah, kita kawa mengucap la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sakali haja jar sidin, sakali haja, maka diberi pahala 1 juta kebajikan. Sakali haja digugurkan 1 juta dosa-dosa dan diangkat 1 juta derajat di surga. Nah, jadi kada apa-apa, misalnya malam pergantian tahun itu begana dulu sampai anu. Nah, di saat berbunyi pergantian tahun itu lalu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Jadi urang nang menghidupi marcun seorang berzikir, urang nang menghidup terumpet seorang berzikir. Nah, diberi pahala 1 juta kebajikan, dihapus 1 juta kesalahan, dan diangkat 1 juta derajat dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sakali haja berzikir, sakali haja berzikir. Nah, kemudian baca ulihmu a'udzubillahi minasyaitonirrajim dan seterusnya, bacalah surah Al-Fatihah. Wallahu a'lam. Al-Fatihah. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا.